Baminto abarigereria, iga togendererete nomosururu oito bw'amarieta tokorokwa gusii. Ase eng'encho abanto banchire ring'ana erio, ntogotiga ntobatebia, tiga togenderere kobaretera. Nkobaretera nde amarieta ane ye ching'iti chi'orosana, abanto baito barenge korokwa ekiagera bare kwoboa ng'a ching'iti echio nchibaretere obokong'u. Ekero nabaeire amarieta ayio ane, konde amente abere atato, naria ogwatora tu, korende ayane ao nkoyaeresa buya. Abanto mbare gusii bakorokwa kong'a, nainwe buna momanyete, enyoni nero oo y'orosana ekorokwa ekong'a. Nonya abana bachi bagocha bayeroka ekong'ai, na ase eng'encho bakoigwa ng'a nabo egotera igo kong'ai kong'ai, lakini erieta riaye na ekong'a, ase ekengeresa ekorokwa crested crane, egotoka aria ase esasati gose ase etora, aria roche nabo okonyora emenyete. Ekong'a nenyoni eng'aini mono. Onde bwensi, gose abana abake, gose abamura kobare egetii, ore goteema koura ekong'a egento ayeure rigena riaye yararerete, gose ayeure egechuchu. Chikong'a ochiare korigania chiagenda mpaka sobo, chiachaka gotuora. Nabo okonyora chikong'a chiasokire omochi chiasiokire omochie, chikong'a isano, chikong'a ikomi, chigokura omochie. Inki kiaba? Iga abaisi bagenda roche, banyora egechuchu gi'ekong'a, bakeimokia, bakereta omochie, bakaga ng'a mbache gotuga. Abagusii mboboete ekong'a ng'a teri ngiya, teri nyoni ngiya, nabo eratware ebirecha. Chinyoni nchireo abagusii boboete buna enyakweumia, eise kobuga ang'e ase omochie, gose ekong'a eise gocha korera engencho eyio chiare gocha chikorera, igo boboete. Bono ase eng'encho y'okwoboa okwo, onye amagoso ayio abeire, igo bare korua ekeng'wanso, erinde banyare gotanga bokong'u bonde boranyare gocha ase eng'encho y'ogochanga y'ogochanda ekong'a eria. Igo bono, omwana ogocha koiborwa nyuma kobarure ekeng'wanso ekio, gose bakorire ogokorerana okwo, igo bare komoroka kong'a ase ogotanga obokong'u obwo. Naende abanto bande mbare barenge korokwa Guto. Eguto neng'iti y'orosana eria ekorokwa aardvark antbear. Ase orosana ching'iti nchiroo chinyinge chikorokwa antbear, lakini eyemo yabo neria ekorokwa eguto gose aardvark antbear. Eguto neng'iti eria mokorora ekorema chingoro aa risiko egetii, kwanyora abanto mwaetire mogaso, ngoro teri ande, botuko yacha yarema engoro, komogoeta mambia mwanyora engoro iga eremire egachia atambe ekorema naende yarusia amaraba. Eng'iti eria abagusii mbayioboete, tari eng'iti bare gotaka kona koumerana. Bono ekero kware konyora omonto anyora eguta eria, iga are kwoboa ng'a ande neche emorentere obokong'u, nerete oborwaire ase omochie oye, gose omochie oye toba buya. Ase igo, igo bare gocha barua ekeng'wanso. Korende yare goika omwana orwarire, erinde omoibori agende gose na abanto baria bare korokwa abaragori, amotebie, tokomanya gose noborimo bware gose noboene, amotebie ng'a yaya, nkwanyorete eguto, nero yagerire omwana oyo akare konyora obokong'u, bono omwana oyo iga are koirwa ase ribusio, gose ase amaraba aria eguto yaremetwe, barue ekeng'wanso ororo, barue engoko ekeng'wanso, ng'a erinde omwana oria achie kobwena. Bono erieta eri noo riaruerete abanto bare korokwa Guto. Na ayio ngokwana naria amakoro, tari Guto oyo oroche bono oyo more koma abwo, orakage ng'a nere oiretwe ase engoro y'eguto. Ase erieta eri riachakerete, egacha koba bono tokoritumia, noo abwo riaruerete. Erieta ndire oo, onye mwana koigwa omonto akorokwa mokogi. Mokogi nesese, esese nero egokoga. Ng'aki yare konyarekana omonto ocha korokwa mokogi? Ekware konyora omong'ina ore morito, iga arenge goeta onyora esese ebwate ebimanu biaye biria bire ebirimbota. Abagusii barenge na obwoba ng'a omong'ina oyo ore morito, onye ocha konyora ebimanu ebi bi'esese ebirimbota, ebirimbota mbiri bitararamokia amaiso, bimiameti iga. Bono bare kwoboa ng'a ng'aki kerache kebe bono eke negesie ekebe eke. Yababetereria ng'a eke igo tokorua ekeng'wanso, erinde omwana ogocha koiborwa aiborwe ore buya. Bono omwana oyo kaiboirwe, nabo bakomoroka mokogi, gose bamoroka sese. Igo mokogi nabo riare gocha igo. Bono erieta eri sese, naende abande mbare bare korokwa, tari ase eng'encho anyore ebirimboto ebio, Nabo okonyora omong'ina orenge enchera ore goeta ocha oumera ase esese ekwete enchera. Abagusii ekero bare konyora esese ekwete, eki na egento kiarenge ekebe mono batare gotaka, igo bare goteba ng'a yaya igo ogotu rito orute gochia ase esese eyio, otebe yaya inche nabwate amang'ana naye tochi kondi birecha. Bono, onye omong'ina oyo onyorete egento buna ekio, iga akogenda bwoye. Buna koboo, kagocha konyora omwana, ogoteba yaya tiga moroke sese, sese eria naumerete inche techa gotoreterera. Engencho eyio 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 bakarutire amato ase esese, nabo yarenge iga ase abanto baria bare gocha barokwa mogere, ekero omogusii are konyora omogere akwete enchera, igo bare kwoboa barora ng'a abaise gocha kobaria ebirecha. Naki kiare kogera, omonto ocha konyora omwana. Omoroka mogere. Ase igo ntagete toratigere abwo, erinde naende ekero kende mbaretere amarieta ande.